Biɛri. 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 Biɛri paai nɔɔni n-tu. Mani n-nyɛ Abdulrazak ka sokam mi ma Marvelous. A mi ni bɔri a ni tooi boli ma Zak Villa. Lala biɛri filim ŋɔ mani n-tabi sɔŋ ka lala filim maa yɛn yina. Biɛri. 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 Filim ŋɔ nyɛla filim shɛli din viɛri pam ka niŋ very interesting. Naanzuɣu a yi da biɛri filim naanzuɣu a bee niŋ a yɛli masa. Lala filim ŋɔ maa di yɛrila nabihi yɛltɔɣa. Filim ŋɔ puuni ka a yɛn nya nabihi bɛ ni yiri tam nyaansi shɛm. A yɛn tiŋgbani ŋɔ n-ʒe a mani m-bɔŋɔ, a mi mi ni n ni gbibi li shɛm ŋɔ maa, di bi niŋ a nyaɣisim nyin yuya ŋɔ. Naa ti nya di yi je sambani ni saɣiri sua, to ninkura be zuɣusaa. To a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa zuɣu n-chɛ ka m bɔri ni a baŋ a. Naa nyaya bia ŋun ka yɛm di bɔri ni o gbaai bini kuni dibila, a chɛl o ka o gbaag o tabisa saha biɛɣu ni. Hey nyini! Naa ti shiriga. Shɛba bola biɛri shee. Biɛri nyɛla filin shɛli a ni yɛn yuli ka nya binshɛɣu kam di puuni, tragedy, suspense, everything binshɛɣu kam a ni bɔri filim puuni a ni nya biɛri puuni. A yi da biɛri li masa Naa zaŋ call ma later ka niŋ thank you. M bɔri mi ni a baŋ ni a ŋubi duɣu dahin shɛli parindali ka a zuɣu kɔra. N lan paɣ a. Sokam kpaŋ o maŋ ka o bo biɛri shee n-wɔchi. Biɛri nyɛla filin shɛli din viɛli pam. Biɛri, biɛri, biɛri paai nɔɔni n-tu.